Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Bagaimana, sehat semua teman-teman? Teman-teman yang saya hormati, saat ini di 209 negara di dunia termasuk negara kita Indonesia sedang menghadapi tantangan yang tidak pernah terbayangkan sebelumnya. Masa yang berat bagi kehidupan kita. Bahkan pandemi corona ini telah membawa kesedihan dan kesulitan bagi banyak orang. Kita semua mengalami perubahan besar dalam kehidupan kita sehari-hari. Dalam kesempatan ini saya sampaikan penghargaan dan apresiasi yang tinggi dan terima kasih kepada semua dokter, perawat, dan seluruh tenaga medis yang telah berjuang di garis depan. Tidak lupa mereka yang telah menjalankan peran penting tanpa pamrih, yakni Bapak dan Ibu TNI, polisi, para relawan yang telah melaksanakan tugas di luar rumah untuk kita semua. Atas nama semua warga Indonesia, saya memberikan penghargaan setinggi-tingginya karena apa yang Bapak, Ibu, dan saudara-saudara lakukan merupakan pengorbanan yang luar biasa. Untuk teman-teman yang hadir hari ini, mari kita terus menjaga kesehatan dan ketertiban. Tetaplah bersabar dan optimis dalam menjalani kegiatan sehari-hari. Jangan lupakan protokol kesehatan, hindari kerumunan, rajin cuci tangan, pakailah masker saat keluar rumah. Apabila kedisiplinan sudah terjaga, insya Allah kita akan kembali ke kondisi normal sebelum pandemi menyerang. Sekian pidato tentang COVID dari saya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.